Tiang pacang ring sang jumeneng Bapak Perbekel Désa Taro, sané dahat kusumayang titiang. Pacang ring para panuréksa sareng sami, sané dahat kusumayang titiang. Pacang ring para uleman makasami, sané dahat wangiang titiang. Taler majeng ring semeton sareng sami, sané dahat tresna sihin titiang. Semeton sareng sami, punapi kabaré mangkin? Becik nggih? Seneng mirengang satua nggih? Nggih, yéning seneng, becik-becikang nyén mirengang, becik-becikang nyén ngrerehang. Ring galahé sané becik puniki, titiang pacang masatua sané mamurda I Cicing tekén I Kambing. Ada katuturan satua, di maluan buroné saling asah, saling asuh. Ditu koné ada I Cicing masawitrayan ngajak I Kambing. I Cicing buron galak ladin mangsa, maimbuh matanduk ring taen, maikuh campah, dadiné pangid pisan nyén payas tekéning parilaksananné. Ento suba ané ngranayang, makejang buroné cenik-cenik, pada jejeh tekén I Cicing. Gelisang critané mangkin, sedek dina anu, I Cicing puas malali-lali, raris kacunduk ngajak ia I Kambing. Laut I Kambing mamunyi kéné, "Wéh, Cicing, kaok sajan kai ngenot goban iboné aé. Matanduk ring taen, maikuh campah. Apa buin iba soroh buron sarwa mangsa, dadi madukduk ka aingan goban ibané. Nah, né jani, tegarang waké bang nyaluk tanduk ibané. Mirib lakar kénkén, lakar pangus apa tusing." Sawiréh I Cicing buron barés, ditu lantas baanga nyilih tanduké baan I Cicing. "Wéh, Kambing, ané jani cai baang waké nyilih tanduk wakéné, sakéwala melah nyené nyaluk, melah nyené ngaba. Da nyén baanga kanti babah, apa buin nyén kanti eluh. Sawiréh ené ba pinaka cihna kawibawan wakéné." Kéto nyén pamidihné ia I Cicing. Laut masaut lantas ia I Kambing, "Nah, yén suba kéto, kénaké jani ngeles tanduké. Kenang dini jani di tenas wakéné." Gelisang critané mangkin, suba lantas baanga I Kambing nyilih tandukné I Cicing. Méméh Déwa Ratu, tusing nyidang nuturang buat kaliangan kenehné ia I Kambing. Maan ané jani nyilih tandukné I Cicing. Apa buin, makejang buroné cenik-cenik ngorahang ia pangus nganggén. Ditu Kéto nyen pasautné I Kambing sambilanga ngejek ia I Cicing. Suba lantas kéto, tusing nyidang naanang gedeg basangné I Cicing tekéning I Kambing. Matan ané keneh, tipek ané renyas. Uli sekaté ento, I Cicing dadi buron galak. Laut ditu lantas I Kambing kapastu baan I Cicing. Wéh Kambing, dadi buka kéné jelék sorah bikas ibané tekéning waké. Suba polos adané waké ngemaang iba nyilih ané madaduk. Nguda iba bisa madaya corah buka kéné, ané jani waké jani mastu iba. Apang ja iba, katurunan ibané, buin pidan, pang tileh nyen ngamah don-donan. Waké pang tileh nyen ngamah. Ditu masaut lantas ia I Kambing. Pah yén kéto orahang cai, ané jani waké lakar mastu iba. Madak ja iba, katurunan ibané buin pidan. Pang matektek nyen ditu bangkén ibané dadi caru. Kéto abetné ia I Kambing. Mara lantas kéto, macepug lantas anginé mabaos. Peteng dadak-dadakan guminé. Makejang buron ané sambrah. Makejang punyan kayuné sambrah. Ditu laut tan sahaya, I Cicing nyaplok ikutné I Kambing kanti. Lantas ditu, buin I Kambing kapastu baan I Cicing. Wéh Kambing, né ba upah ibané corah tekéning waké. Iba upah lempas iba tekéning janji. Né jani buin waké lakar mastu iba. Madak ja iba, katurunan ibané buin pidan, yadiastun nyen lekad tuntut, pang masih nyen bangkén ibané matektek ditu dadi caru. Kéto abetné ia I Cicing. Ditu lantas I Kambing malaib ia majohan sambilanga ngeling mabekel tandukné I Cicing. Nguda jelék nasib titiang. Dadi buron duka jani. Pelih pajalané sakit titiang saturunan. Aduh, Hyang Betara Betari, mirib suba niki pajalan hidup tiangé. Mangda suéca nyen iratu sareng sami nyurianin minakadi déwék titiangé. Kéto nyen I Kambing malaib ia sambilanga ngeling majohang mabekel tandukné ia I Cicing. Uli sekaté ento, sabilang kacunduk I Kambing ajak I Cicing setata magerengan. Apa buin nyen kacunduk, kadi rasa mapapasan dogén ia suba setata majemulan. Sangkan kayang jani, yén wénten anaké masilih-silihan, tusing ia nyak nguliang. Ento suba kaorahang silih-silih kambing. Inggih, ané jani gumi suba ané madan modéren, suba ané madan canggih, da engsap yén iraga prastiti bakti ring Ida Hyang Widi, apa buin iraga magama Bali, da pesan yén lempas tekéning janji. Apangné iraga setata rahayu, ajeg tur lestari. Inggih. Wantah asapunika cerita sané prasida katur. Maka kirang langkung titiang nunas geng rena. Inggih, jumah-jumah.